Boa noite, minis. Hoje é boa noite. Minis, kel vídeo li men fazel hoje pamodi sa más un kuza na nos komunidadi ki nu ten ki ta kaba ku el tanbê. Sim, nu ten ki ta kaba ku el pamodi ka sta bunitu i sa ta traze txeu prubléma. I alvês ta traze até matansia. Minis, óras ki bu sabe ô bu odja un algen ta poi se kunpanheru kornu, bu ka ten nada ki sa ta bai pa bu ba fla, Abo é kuzê ku bo? Kuzê ki bu ta ganha ku isu di bai di ba fla-l ma se algen sa ta pô-l kornu? Ha? Bo é kuzê ku bo? Se bai ke panha-l ke mata-l? Asasinu é nhos dos. Asasinu é nhos tudu dos. Pamodi si bu ka flaba e ka ta sabeba, e ka ta mataba. Nton asasinu é nhos dos. Minis, nu para. Nu para pamodi txeu kuza não vale a pena. Ami te li nha mai li, N ta diskubri ma mudjer di nha irmon Ô maridu nha irma sa ta pô kornu di nha boka ka ta sabedu pamodi N ka ta fla ka nada ku mi ka nada ku mi kada pastor pastora se limária ka nada ku mi kada pastor pastora se limária Minis ten un monti kornu mansu ten un monti kornu mansu ki ta sabe ma si algen sa ta pô-l kornu el ta fika ketu pamodi el ka kre larga i bo gosi bu ta bai bu ta sabe ô bu ta odja Bu ta ben, bu ta ben fla. Óras ki bu fla, vergónha ta da-l, el ten ki ta ranja prubléma. El ten ki ta ranja prubléma pamodi dja el ka pode fla ma el ka sabe más. Ken ki pô prubléma? Ki pô prubléma é bo ki ba fla. Nton, minis, minis, nhos prende kala. Ten txeu kuza ki nu ten ki ta prende kala. Ami N gosta di bla bla bla, mas é ka tudu óra, é ka tudu kuza. Pamodi kel-li é un di kes ki nen si N odja nen si N sabe N ka ta fla. Si krê fla ma mi é ka amiga, ka nada ku mi. Kada pastor, pastora se limária. Sima N fla, nhos kalma. Divagar na mundu.